Oke pemirsa, Masakan tetamu lagi lawan Seprit. Hari ini ulun handak kedatangan tamu spesial, yaitu Ena Amara. Ena Amara nih penyanyinya, iya, penyanyi dangdut. Oke, langsung aja kita kenalkan. Ena Amara, ayo sini. Halo. Waalaikumsalam. Nah, ininya Ena Amara. Penyanyi apa tadi? Ulun kah? Iya. Ulun ni penyanyi dangdut, Ka ai. Oh, sudah ada single hitsnya? Hit single kah? Hit single hit? Hit single. Hit single, bujur, bujur, bujur. Apa judulnya? Judulnya Pocong Cinta. Pocong Cinta. Bisa dinyanyiakan satumat? Astagfirullahaladzim. Jangan dinyanyiakan. Oh, kenapa? Sopan. Oh, sopan kah? Karena salajur berjalan aja kita lah, ya Allah, ya. Nah, jadi Ena lah, hari ini aku handak memasak ngarannya ayam tepung goreng lada hitam. Jadi bahan utamanya tuh ada apa ngarannya nih? Ayam. Ayam. Nih ayam ini kita ambil yang dadanya. Habis itu ada lagi gasan bumbu-bumbunya nih. Ada bawang putih. Ini apa nih namanya? Kada tahu ulun nah. Ini namanya bawang perai. Bawang. Masih jarang memasak lo. Jarang. Makanya sengaja datang ke sini. Oh, bujur, bujur, bujur. Nah, ini tadi bawang perai. Iya. Bawang perai ini sebatang aja. Habis itu ada bawang bombay. Ada ngarannya ini apa? Gulaan. Lombok hijau. Lombok hijau. Lain gulaan lah, amun gulaan manis di umut, umut kah? Bagayaan aja. Ah, iya, Ka ai. Nah, tadi lah ini sudah lah gasan bumbu-bumbunya. Itu kita sausnya kira kita pakai ini ngarannya saus tiram. Ada kecap manis. Kecap manis lawan minyak wijen. Minyak wijen, habis itu ada jua telur. Telurnya kena bisa di ini, ayamnya kita slice, slice kita iris-iris, celup ke telurnya. Habis itu kita celupakan ke tepung maizena. Tepung maizena ini tepung jagung. Lawan ada tepung terigu. Jadi tepungnya ada dua ya? Ada dua tepungnya. Tepung terigu tadi lo. Lawan bumbu utamanya kita kena pakai black pepper gitu. Ayo kita taburi black pepper. Nah, ini ada jua ngarannya apa nih? Minyak lamak. Nah, ini minyak jelantah lah. Ini minyak lamak nih kena gasan goreng ayam gitu gitu. Nah, sudah. Oke. Paham aja lah. Insya Allah. Apa tadi kita handak masak apa tadi hari ini? Ayam. Ayam goreng. Ayam goreng. Tepung. Tepung. Lada. Lada hitam. Nah, bujur. Jadi yang utama-tama kita iris dulu ayam nih. Kak, aku taruh tas dulu dong. Oh, bisa, bisa, taruh, bisa, taruh. Jadi ini ayam lo. Ayam ini kita slice. Aku ke sini dulu sebentar lah. Oke, jadi lihat dulu lah. Iya, lihat, lihat, lihat. Ketuju berikat-ikat kira? Ketuju ai. Ketuju kah? Karena mau ketuju berikat-ikat, kakulakan tanah di situ lah. Iya, kan, gasan apa? Beguling-guling. Iya, guling-guling lah, ya lah. Jadi kita slice lah, slice kayak ini. Tipis-tipis, jangan terlalu tebal. Kenapa jadi harus tipis, Kak? Karena supaya dapat tekstur crispy-nya, enak. Pas dicampur-campur ke tepung-tepung tuh. Jadi aku pakai ini, ayam ini yang dada lah. Karena dada tuh proteinnya banyak. Lawan dagingnya kayak. Iya, daging, utamanya daging pang. Nah, kita slice lagi. Handak banyak kah, handak sedikit? Lihat pang muha ulun nih, muha kelaparan kah kada? Ini muha lapar kok. Hari dingin nih. Ya kalau, ini. Nah, itu slice lagi. Slice, angkat sini. Ya. Slice lagi. Ini bahan-bahannya nih yang nyaman-nyamannya kita dapat di pasar lah. Jadi sekira. Berarti amunnya ulun handak bemasak, bila ulun kada ingat, bawa ulun pian. Oh, bisa banar, datang aja langsung ke sini. Ah, munnya pina anu, pina kada ingat-ingat. Nah, jadi itu langsung aja kita lagi lah. Oke. Ayamnya sudah lah. Jadi kita panasi dulu minyak. Oh. Aku bisa minta tolong lah. Gua ada telur lo. Telur nih dipecahi di sini. Telurnya dipecahi, buang aja kulitnya. Bisa dikocok telurnya. Iya, Pak. Ini. Kayak gaya. Bisa. Bisa ya ngocok lah. Oh, pintar banar ngocok. Nah, ngocok-ngocok hintalu tuh harus bisa. Harus bisa. Oh, kocoknya pakai sendok? Pakai garpu. Sendok. Kenapa jadi aku milih menunya malam ini lada hitam? Soalnya harinya ini kan dingin loh. Jadi lada hitam ini bisa maulah parut lo, tenggorokan tuh panas gitu ya. Tapi pas banget tuh kayak nasi. Dasar menu favorit ulun nih. Oh, ketuju yang panas-panas ya? Nah, pas banget berarti itu. Nah, ini aku sudah manasi minyak lo. Jadi aku potongi ini lagi. Ini di Kenapa harus pakai lombok cabai yang hijau? Karena lombok hijau ini mengandung zatnya, pedasnya tuh kada terlalu pedas, pedasnya kada terlalu jua, pokoknya sedang lah itu nah. Jadi aku pakainya sekitar lima bijian lah. Ini kita buang bijinya lah gitu lah. Itu sudah tuh. Sudah. Nah, sudah. Jadi Anu banar, semangat banget mau ngocok nah. Hemat banar mau ngocoknya. Jadi lah, ini lombok tadi kita buang bijinya, kita slice bentuknya segitiga. Supaya cantik. Supaya cantik. Ini kan bisa agak menghiasi di sausnya tadi tuh ya, sedikit agak diisi gitu nah. Nah, keprok lagi. Jadi teknik membuang lombok ini dikeprok dulu, hanya dibuang tangkai tadi tuh, hanya kita bagi dua. Lihai banar sudah pian lah. Oh iya, munnya kada lihai kada anu. Paham ja. Paham ja lah. Paham. Nah, pokoknya gitu pang. Sebenarnya memasak ini nyaman biasa tahu metodenya. Kadang lu betakun lah. Jadi ini lagunya tuh apa gerang? Pocong Cinta. Pocong Cinta. Bolehlah aku mendengar sedikit. Aduh, hai pian nih. Soalnya ulun tuh harus dibayar, harus ada budgetnya. Berapa gerang dibayar? Ih, larang pang, Kak ai. 1.000 cukup ja lah. Kada cukup. Bah, iya, parkiran aja 5.000 ini. Oh iya, oh, gimana parkiran 5.000? Hati ulun. Waduh, lanji pemirsa. Bisa banar. Bisa banar ya nih. Ada supaya pian kada tegang ya. Ya am, tegang lah, aduh hai. Tegang banar. Sini benyanyi lah, dikit barang. Mendangar rapnya aja sih. Ya Allah, ya kalau baik pian betakun aja, kenapa jadi nama lagunya itu Pocong Cinta ya kalo? Nah, supaya yang mendengar tahuan. Oh, bujur, bujur. Hadangi dulu lah. Kenapa rapnya, anu, judul lagunya itu Pocong Cinta? Pocong itu kisahnya apa, Kak? Ulun betakun dulu. Loncat-loncat. Nah, lakian tuh kayaknya ketuju kalau beloncat-loncat ke hati-hati binian. Wah, iya, sakit banar weh di sini nah, di sini tuh nah, sakit banar. Wah, iya pang. Disinggung aku nah, aku lakian. Harus kelihatan jua lo lakian gitu. Nah, apa gerang nih itu lagu tuh curhatan hati kah atau apa? Itu sebenarnya curhatan hati. Oh, curhatan hati. Jadi, Ena tuh ada punya lima lagu. Oke. Salah satunya Pocong Cinta itu yang pertama yang aku keluarkan. Itu semuanya lagu ciptaan dari Ena. Oh. Dari liriknya, pokoknya impian dan harapan lah gitu kasetnya tuh. Nah. Ena ulun bari pian kasetnya lah. Oh, bujur lah, bujur lah. Kuhadangi banar lah. Kadang lo tadi lima lah. Lima. Aku kan penasaran nih. Yang lain penasaran jua. Jadi apa tadi tuh yang lima tadi tuh judul-judulnya? Ada Luka Hati. Oke. Pocong Cinta, Luka Hati, Jaminan Cinta, Siapa, satunya apa ya, Kak? Kadang dulu diingatakan. Nah, iya pang. Bisa kada ingat lagu sorang ya, Pak? Ayo, lagunya tuh kayak lagu hanyar. Iya, apa lagu hanyar tuh? Pocong Cinta, Jaminan Cinta. Nah, Demi Siapa, Kak ai, sebutingnya tuh. Demi siapa? Demi siapa? Iya, demi siapa? Ulun kan demi siapa? Ya, ya siapa? Kan tahu jua siapa. Nah, iya. Jodohnya belum datang lagi. Waduh. Curahan hati banar ulun lah, ya Allah. Amunnya handak promosi bisa jua ke kamera tuh. Oh, iya, Kak. Oh, langsung aja berarti. Jangan. Mendangar dulu nah yang Pocong Cinta tuh nah, dikit barang. Ih, mendangar lah. Penasaran banar pian? Penasaran banar, yang di rumahnya penasaran. Aja lah. Ulun bahari ya kalau. Sedikit dulu rapnya. Nyanyi dulu. Paksanya ulun. Coba kita lanjut dulu masakan. Tapi pian bejoget lah. Eh, bejoget. Ulun pian kada bejoget kada mau. Nah, iya, Pak. Kasih apa? Apa dilajak ah? Dilajak eh. Sambil melatak aku. Dulu nah jogetan pian dulu. Sambil melatak kayak gini ya, Pak. Hah? Apa? Joget. Jogetan Anisa Bahar gaya guru tuh, Kak ai. Atau Ya. Kita jadi kan dia santai. Bentar, bentar. Siapa sambil melatak? Gua serigala itu. Kasih menyanyi sih. Oke, bismillah ya. Direct aja ya. Dasar pocong cinta, jahat wanita. Kau itu kau dengan busuk yang. Dasar pocong cinta selalu melompat, buatkan pijakan cintaku. Asik. Sedih banar ulun kayak nah, disuruh menyanyi lagu tuh ya kalo, curhat isi hati ulun banar. Kayapa pendapat pian lagunya, bagus aja kah? Bagus. Rugi amun kada sampai go nasional. Kalau bisa internasional. Oh, pian donatur ya kamu kalah. Kena emang ada adulnya lah. Oh, ini bisa. Oke, kita lanjutkan. Lanjut lagi lah. Jadi ini bawang parai tadi lo. Kita potong. Nah, serong. Oke, serong. Kita serong. Ini yang hijaunya kita ambil jua. Taruh sini. Habis itu ada bawang bombay ini. Bawang bombay. Bawang bombay. Kita potong dulu ujung-ujungnya, kita buang. Itu kita bagi dua lagi. Bagi dua, buang kulitnya. Tatak. Jadi bagi tiga lah. Kenapa harus dibagi tiga, Kak? Karena kita anu potong ini jadi kena segitiga jua. Nah. Oh, supaya cantik jua kalo hasilnya. Nah, gitu loh. Ini jua. Tuh. Bagi dua. Biar ini bawang putih. Kita chop, cincang. Kita buat di kayu. Sudah? Sudah rancak kah belajar memasak nih? Nah, kalau aku memasak ini hobi aja sebenarnya. Asal tahu tadi tuh cara metode memasak tuh nah. Jadi kita buat di bawang putih tadi sudah loh. Buat di bawang sedikit. Supaya masak ya, Kak. Ini kita bumbui uyah aja. Jadi cukupnya. Nah, ini dulu lah. Jadi aku rasa pernah apa mendengar ngaran pian nih nah. Di mana? Anu rasanya terkenal jua pang. Cuma ya Allah. Ih, ih. Pernah masuk kayak kontes-kontes dangdut kayak itu kah? Alhamdulillah pernah. Oh, tahun berapa ya kira-kira kalau aku boleh tahu itu nah? Kalau KDI dulu 2008. Oh, pernah di KDI 2008. Kalau yang akademi yang kemarin, akademi 3. Akademi 3. Di KDI itu jua. Nah, ini kalau KDI kan dari TVRI. Kalau akademi itu dari Indosiar. Oh, itulah. Kenapa tuh? Kalau betul rasa familiar itu nah. Muhanya ini. Pian membaca koran lah, ulun biasanya ada di Metro, lawan Banjarmasin Post. Apa tuh, kasus apa? Nah, banyak. Oh iya kak, kayak enak aku baca lah. Nah, ini ketahuan ulun nih kada bisa berlangganan koran. Aku kada bisa baca koran pang ini. Nah, ini minyaknya sudah panas loh. Jadi habis itu nih ayamnya sudah di-slice loh. Kita buat ke telur nih tadi tuh. Di telur. Kita celupkan ke tepung tapioka nih. Hanyar celupi ke telur nih lagi. Berarti dua kali. Jadi ke terigu nih. Ini kita goreng ke sini. Apinya halus-halus aja. Bisa dibantui kah? Boleh. Sambil belajar lah. Iya, sambil belajar. Sekira harat. Kalau pina ada yang langsung melamar. Nah, bujur tuh. Acara nih masuk orang pulang ulun kak ai. Iya kah? Inggih. Acara apa tuh deh? Bah, enak amar aja habis cepat acara bemasakan ya lo, sekalinya ada yang berdatang. Pintar sudah aja memasak. Iya, asa ada undangannya, jangan. Inggih, undang banar kena pian. Pokoknya harus ada undangannya mun anu kena. Nah, buat meja. Oh, nyaman aja lo masaknya lo. Kata tinggalin lo. Lagi kakak? Lagi. Habisakan. Kita habisakan ya. Iya. Jangan tanggung-tanggung. Nyaman kayak gitu. Oh ya, langsung banyak. Oh. Nah, goreng ya. Hijau. Bisa dong. Belajar. Pokoknya kita masak ini simpel aja, bahannya ini ada di pasar ya itu nah. Pokoknya bila ulun kada ingat jangan takon lagi. Oh, bisa banar takuni aja, langsung aja datang ke sini. Lain kan boleh lalu. Takon apa ya? Asal jangan masalah pribadi ya. Oh, ada batasannya kah berarti ulun nih takon? Iya. Kalau masalah dapur melapur bisa. Mun yang lain lah kali banaran. Rahasia dapur lah kalah. Nah, ini lagi aku handak betakun. Apa pulang? Biasanya kan penyanyi itu kan seksi-seksi nih, sorry lah. Ini. Seksi-seksi loh. Ini dasar lain pada yang lain pang pinanya. Belum lagi kena hidayah makanya. Oh. Itulah. Ada panggilan sebenarnya. Tapi lain panggilan anu pang. Hah? Panggilan kembali yang ke Ilahi lah, kembali pulang tuh. Oh. Itulah. Jadi mulai behijabers kaya itulah. Bagus ya, bagus ya itu, ya Allah. Karena ulun ada nih handak maulah video klipnya. Pian kah handak jadi pocongnya? Jangan jua aku jadi pocong nih. Aku jadi anunya aja nah. Jadi anu kah, pemeran lakiannya kah? Iya, pemeran lakian aja gitu. Oh, ya Allah ya Karim. Cocok aja lah sama aku yang ganteng. Ini cocok aja pang, amin. Iya lah, ganteng aja lah. Ganteng banar ya. Handak muak aku mendengar. Jangan jua bemuakan. Ada masakan. Oh, iya lah. Aduh, hai. Bisa banar ya. Promosi lalu nah selajur. Ya, kada apa-apa. Nah, ini sampai kada pokoknya sampai agak ke coklat-coklatan, kekuning-kuningan berarti sudah masak. Ini aja lah, Kak, ulun buat aja kah? Buat aja, buat aja, kada apa. Nah, sudah, Gen. Sudah kah? Mana ulun cuci tangan? Cuci tangan nih, dilap pakai lapnya, lap yang imut-imutnya. Nah, jadi ini bahannya sudah loh. Yang ini nih, biar aku handak beulah saus lagi tuh. Saus black pepper ya. Iya, jadi ini saus black pepper. Nah. Oke. Nyaman aja lah, sekalinya bemasak. Iya, nyaman aja, asal tahu metodenya. Oh, ini tak jarang kan ke dapur. Oh, iya. Aku bisa benyanyi aja kembali. Ah. Kira rami nyanyiakan aku lah sambil masak ya, Pak. Kalau bisa habis kan. Nah, jadi ini teflon ini kita buat ini ya. Biar bisa bahan-bahannya tuh. Lagi panas. Oh, jadi mulai lawas lah ya. Kena di anu nyanyi. Lawas sudah ulun nih, mulai lagi halus sudah bisa menyanyi. Biasanya umpat-umpat acara tuh kan. Berarti sudah ke Pulau Kalimantan gitu lah. Alhamdulillah. Sudah masuk ke TV lah. Iya, sudah masuk orang. Ini kita di Jakarta ditunggu orang nah. Ay, apa itu? Tapi ulun ini masih anak Banjar. Ini orang Banjar tuh, Kak. Iyalah. Iya lah. Kenapa jadi kayak itu? Di sana kemarin ulun bulan puasa, setengah bulan yang lalu, Bang, ada tawaran sampai Jakarta. Ada dari produser kita, ada menawari kan mau produser ulun. Cuma, ya, jar ulun itu kan harus dipikirkan. Apa kayak untuk saat ini ulun merasa seperti Banjar aja, Bang. Tahu seorang dia untuk nyanyi sekolah, Bang. Alhamdulillah, sorotan lah. Ada kayak itu, Bang. Hei. Makanya kalau mau ini, Oh, iya. Ada perubahan sedikit. Ya, bujur tuh, kalaunya bisa tuh kan, kalau penilaian tuh kan lah, penyanyi dangdut tuh kan pakaiannya kan ibaratnya itu yang modelnya kayak itu, kayak itulah. Tapi aku ngeliat Kena nih modelnya bagus banget itu nah, sambil di dangdut kan kereda itu nah, lain pada yang lain gitu nah. Banyak kali, pian kan ada jarang. Ada lah. Ini. Ada lah. Di dapur aja mungkin ada. Nah, itu kalau maksudnya aku di dapur, di dapur mah ada TV. Kalau ada TV di dapur, habis makanan. Kayak itu kisahnya lah. Jadi godaannya ini lagi besar, kan? Iyalah. Antara karir dan dia lah pilihan. Jadi kisahnya ini milih, milih apa tadi? Milih op lah dulu. Op dulu lah. Tetap di orang. Alhamdulillah tuh minyak panas lah. Jadi kisan saus ini kita cep lagi bawang putih ini. Itu kan diaduk, Kak. Itu kan bisa diaduk, karena dulu lah. Kita Itu tadi cincang. Mentega atau minyak? Itu minyak biasa aja. Minyak lamak nih kita. Nah, ini Modalnya kan kada ganal jua kalo. Kada ganal jua masak nih paling nyaman sebenarnya. Ini kan aku pakai bahannya tuh bahan yang ada di pasaran ya. Kada yang harus ke mall atau apa, ini ke market. Nah, ini sudah panas loh, jadi kita tumis dulu kan tadi tuh bombaynya, habis itu bawang perainya lawan ini lombok hijaunya. Nah, ini harus kita tumis dulu. Kada bawang putih dulu, karena bawang putih itu lakas hangitnya. Aduk ya, aduk ya. Ini belajar ya. Aduk sampai harum lah. Ini jagakan ininya. Jagakan ayamnya. Belum lah. Ih, bujur jua. Ulun ni jarang di dapur kalo. Oh, jadi iya, Kak. Harum-harum kayak ini rasa lapar gitu. Balum lagi harum. Atau awak pian kan? Iya. Wah, harum. Awak pun dia harum ya. Kayak pian minyak harum apa? Kayak minyak lamak gitu kan sebenarnya. Nah, belum nih, tunggu aja. Anu nah, hidung nah, mampet. Makanya harus makan yang panas-panas. Iya kah? Ya tahan nih aja lain. Tahan, tahan, picik hidung lah, picik hidung lah. Jadi kalau ada rencana nih go Jakarta lagi nih. Ada, cuma kan ulun harus bepandir dulu lawan buhan sana. Kalau ini kan memang waktu beberapa bulan yang lalu ulun belum memakai kerudung. Oh. Kan ulun pakai kerudung, ulun pun belum ada konfirmasi lagi lawan wartawan di Banjar nih. Hah? Mungkin karena pas lihat acara ini kaget kan, Kak ai. Iyalah. Nanti jadi bekerudung, jadi ini acaranya ini spesial karena ulun gasan pian ya, Bang. Oh, iya, makasih banyak ya Allah. Nah, makanya aku tuh terima kasih banyak yang datang artis spesial itu. Spesial penyanyi. Hijabnya langsung ke sini dulu. Bujur banget. Bagus, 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 bagus. Tuh, belum, belum. Pokoknya sampai layu, sampai harum. Sudah sampai harum, sudah harum lah pinanya lah. Ayo kita buati bawang putihnya nih. Nah, kita buati. Hup. Berarti hanyar sekali ini aja umpat latihan memasakan yang ini, ini, ini. Ih, hanyar sekali ini. Kalau pian melihat apa ya? Yang begoyang pian, Mas. Goyang lah. Yang di bawah berarti. Simpel goyang. Gatal tenggorokan lah. Ini pun makan. Oh, makan nah tuh. Harum tuh. Hup. Apalagi nih? Siapa pas jadi kontestan dangdut tuh perasaannya? Ih. Soalnya kan mulai lagi halus. Oh, mulai lagi halus. Sudah dari umur 3 tahun. Kemudian waktu banyak tentang ulun, ulun promosi sedikit lah. Bang, stasiun TV juga, Ena Amara Banjarmasin. Jadi, itu kegiatan ulun perasaan ada. Oh, ada lah. Tapi yang terbaru ini kan ada juga, kayak tenang aja ya. Oh, kayak gitu lah. Jadi wartawan. Tukang jadi artis sih ya lah. Nah, ini sudah lah, sudah agak layu lah. Jadi kita buati tadi itu yang ngarannya saus tiram. Buati saus tiram. Habis itu kecap manisnya. Ini diaduk. Aduk, aduk, aduk. Coba sih banyunya sedikit. Ini sedikit aja lah, cukupnya itu, jangan terlalu cair. Kalau cair, campur lagi. Itu ada, kita buati bumbunya penyedap rasa sapi. Oke, apa? Resep itu maksudnya? Oh, ada. Ada. Nah, bujur, Ena lah, misalnya Ena ada resep-resepnya bisa jua. Ena lihat di channel YouTube kita, ngarannya Renro Production. Klik aja bemasakan. Ada resepnya juga, Kak? Ada, kena resepnya. Pokoknya lengkap di situ. Handak modelnya macam apa bisa. Pokoknya aku nih mulai acaranya nih sekira ibu-ibu di rumah kayak yang kayak Ena nih kan, nih jarang memasak, kira simpel masak juga. Bahan-bahannya mudah didapat. Langsung aja Ena klik cari aja Renro Production acara memasakan. Kokinya kan pian aja terus lah. Oh, kokinya aku jua pang. Soalnya Soalnya aku nih memasak tuh yang simpel-simpel aja, kada yang kayak orang tuh nah. Kayak orang kan yang harus model ini, model itu. Modelnya kada banyak juga. Kada banyak modelnya. Kayaknya aku modalnya sekitar 50 ribuan sudah cukup. Cukup bisa makan lagi. Bisa langsung kayak pulang. Nah, bujur banar. Nah, itu kisahnya. Tapi siapa yang ulun masakakan ya, Pak? Nah, itu urusan admin aja ya kalau mau masakan bisa siapa. Nah, gue icip dulu lah. Pak, rasanya, Pak? Mantap. Bisa diicip ya? Aduh, aduh. Culik ya? Kada panas pang. Percaya aja, ulun. Percaya jangan. Nah, ini nih sudah rasanya sudah pas loh. Ya kita buat di lada hitam tadi tuh. Ini enak yang sedang kah pedasnya atau yang apa? Ya, sedang. Yang sedang aja kan. Nah, aduk lagi. Jadi aduk lah dagingnya sampai agak kentalnya. Ini aku masukin ayamnya sampai masak. Yang sudah masak kita angkat. Jadi aku di memasaknya simpel-simpel aja, kada yang kayak orang harus yang kayak chef-chef terkenal kan harus yang Iya, kan harus ya, belajar, jadi bisa dimasak. Kalau aku dulu itu sekolah loh, banyak baca buku gitu aja. Sekolah di mana? Biasa, mungkin boleh tahu. Sekolah di SMK, pokoknya SMK di Banjarmasin juga. Jadi terpakai juga kan tuh. Oh, pakai juga ilmu. Tadi sudah nih, enak-enak. Iya. Kita tirisakan aja. Nah, jadi ayamnya tuh teksturnya kayak gini nah. Agak kecoklatan loh warnanya. Tadi pian mengangkat ke samping lah. Iya, ke samping. Makan banget. Nah, iya. Agak kecoklatan loh, jadi kita tirisakan dulu. Ini kita andaki kena di piring saji jua. Nah, sudah ini. Nah, ingati lah ayamnya harusnya kayak ini lah. Ya lo? Sudah, tirisakan aja. Apalagi yang kita olah, Kak? Sudah nih. Oh, sudah, kayak itu gitu. Tinggal kita buati minyak wijen secukupnya. Minyak wijen. Oh, aduk lagi. Tuh. Udah tuh, hanya kita alih ayamnya ke piring. Loh. Aja udah lapar. Iya, Kak. Kalau, Kak. Iya. Nah, jadi yang mau makan ya minyak wijen tadi tuh. Udah sekali aja yang ayamnya. Jadi cocok bikin yang tenggorokan lada hitam. Oh. Nah, bujur tuh. Ini. Nah, udah mati aja. Tuh. Langsung aja sini. Aku alihi ini dulu lah. Up. Alihi. Jadi itu ada sausnya tadi lah. Siram aja ke atasnya. Ini siram aja ke atasnya. Kada apa-apa. Kada wani kah? Sini lah aku siram lah. Siram aja. Ketahuan mama, ini disuruh masak. Kada apa-apa, ngarannya belajar tuh. Ya, biasa lah. Nah, jembatan. Rapi. Wah, beliuran, aku aja beliuran cium baunya nih. Nah, siram aja. Nah, untuk minumannya kena handak yang dingin kah yang panas? Yang dingin lah, jadi aku handak ulah ngarannya tuh soya blended cookies ice. Tahu soya tuh lah? Soya itu susu kedelai. Pokoknya kena kita beulah minumannya ya Allah. Jadi aku handak menghiasinya nih dulu, kira lebih cantik. Nah, ini jadi sudah lah. Ini kita meja, resep sekira lebih bagus. Garnisnya. Karena selera apa enggak? Ya kalau masakan itu cantik, pasti nambah selera. Nah, sudah. Tuntung dah. Nah, jadi makanan ini sudah lo. Oke. Jadi aku handak beulah tadi tuh soya cookies blended tadi tuh lo. Jadi ini aku andak di atas meja dulu lah. Oke. Situ ka mejanya. Situ gin. Oke deh. Nah, jadi bahan soya cookies blended tea tadi tuh kita pakai blender lah. Gasan blender bahan-bahannya. Soalnya kita bikin yang segar. Segar-segar ya lah. Kita andak sini blendernya dulu. Nah, jadi bahan utamanya nih aku ambil dari laci ajaibku nih lah. Oke. Tara. Nah, tada. Ini ada apa tadi? Susu. Susu kedelai. Kedelai. Orang kan biasanya susu UHT, susu fresh milk tuh loh. Tapi aku pakai susu kedelai. Habis itu ada es krim vanila lawan cookiesnya nih. Cookiesnya ini cookies yang ada rasa vanilanya jua, ada selai vanilanya. Lawan es Itu sengaja dihancur. Sengaja dihancur. Lawan nih ada es batu. Habis itu kita buat aja langsung susu kedelai ini. Susu kedelai ini yang kemasannya sudah kayak ada di pasar-pasar, bisa kan sudah ada pemanisnya lah. Iya. Sudah ada gulanya, jadi kita buat aja dulu nih. Supaya kada repot lagi mencari. Kada repot lagi mencarinya. Habis itu kita buati cookiesnya nih tadi tuh. Cookiesnya kita pakai dua biji lah. Buati aja. Tapi sudah dipotong. Sudah dihancur-hancur. Lawan es krimnya, es krim nih 2 sendok makan. Vanila. 2 sendok makan es krim vanila. Kita buat aja. Hanyar es batunya kita buati berataan. Sudah berataan lo, hanyar kita blender. Masih aja kalah. Aja. Kita blender sampai hancurnya. Kita buat juga. Pokoknya berataan ini ada di pasar loh, di warung-warung terdekat lah, di orang tuh ada di mall ya lo. Jadi ini resepnya di Peniman ada jua ya? Ada jua. Lengkap pokoknya. Paket pokoknya. Nah, terus ya penasaran bisa aja lihat di Rainbow Production. Kemarin ada sudah membuka ya, ada menarik banget. Ada menarik lah. Nah, gitu. Nah, bagus. Nah, soalnya kita kalau binian tuh kan harus bisa memasak ya, itu kan bisa laki kan, bisa apa kan. Pokoknya pas laki gitu kan. Iya, sejak laki orang iya lah. Tadi sudah lah. Mati aja sudah hancur nih aja. Kita tuang ke gelasnya. Segar banget. Ini. Enak. Aku banar aku belum karing. Nah, sudah. Hanyar kita, ini ada sisa biskuit-biskuit tadi lah, yang kita remah-remahakan di atasnya nih. Nah. Remah-remahakan. Pokoknya ini resepnya ini lain pada yang lain. Kita pakai susunya susu kedelai. Nah, ini tadi apa ngarannya? Ikuti. Silakan. Tunjukkan ke kamera. Apa tadi ngarannya? Soya cookies blended. Soya cookies blended. Nah, bujur banar. Ada kah yang haus nah, handak minum? Ih. Yang mana? Yang mana orangnya? Nah, yang mana? Yang mana? Yang itu kah? Kenapa jadi harus yang itu? Oh, ih. Pina lelek-lelek lawan pian apa? Ada cahayanya, oh, cahaya no. Kalau ada sesuatu aja hari ini. Nah, ayo sudahlah, langsung aja duduk situ lah. Nah, duduk, duduk. Duduk situ. Ya, nah. Nah, ini minumannya tadi. Langsung aja dirasai, apa rasanya? Iya kah? Nah, segar banar pang nah pinanya. Mau minum dulu lah. Melihatnya segar, apalagi belum diminum lagi. Ya, Pak. Nyaman banar. Ih, apa yu tadi lah resepnya, kada ingat lagi nah. Nah, amunnya penasaran resepnya tadi itu dapat kena bisa jadi lihat di Rainbow Production acara pemasakan. Segar banar. Manisnya pas. Manisnya pas. Ada gurih-gurihnya jua pang, soalnya ada cookiesnya. Ada cookiesnya tadi tuh. Nah. Ini ulun makanannya kayak apa makanannya? Oke. Nah, beliuran ulun dulu nah. Langsung aja. Diicip-icip kira dingin, kalau dingin kan nyamannya. Ingat jua resepnya. Ingat-ingat kada nak ai. Jadi kena kan, ya, ulun membuka dulu kena, ulun start dulu. Sip. Gurih. Mantap. Lada hitamnya luar biasa. Pas ya kah lada hitamnya? Pas, pedas-pedas. Kada terlalu kayak apa, pahang di orang Banjar tuh. Pahang. Pahang lah. Apa pahang tuh, Kak? Pahang tuh pahang, Bang. Ih, pokoknya berasa di tenggorokan tuh lah. Kada terlalu lo, pas lo. Nah, ini pas gasan hari dingin, soalnya bisa menghangatkan awak tuh nah. Menu makan malam pas pang. Pas sih. Jadi sip aja kalau. Sip banar. Nah, sambil menikmati aku nang bersih dapurku dulu lah. Kenapa pulang tiga sorangan lah? Ulun makan nih lah. Eh, makan aja, habisakan lah. Nyaman banar, sip. Asal jangan piringnya lo sendoknya dimakan lah. Oke lah, aku tinggal dulu lah. Dadah. Dasar kapacung cinta, penjahat wanita. Kau tipu, kau bungkus dengan modus setiamu. Dasar kapacung cinta selalu melompat. Dua kan tiga kan, dua kan tiga kan, dua kan tiga kan cinta. Kau bilang cinta padaku, kau bilang cinta padanya. Dasar kau buaya. Kau janjikan ini itu, kau dustakan segalanya. Memang kau hantu berbentuk manusia. Satu, cek, cek, satu, cek. Baru lah. Kita masak apa ini, Sam? Masak anu, anu goreng. Daging parut. Ini kah? Oh iya, bujur tuh. Uhu. Bintang tamu kita. Bintang tamu ex drummer Nyawa Band. Hey. Cut dulu. Cut dulu sudah. Cut dulu. Cinta penjahat wanita. Kau tipu, kau bungkus dengan modus.